Бүгін Башқұртстанда милли киім күні билдәләнә. Һаумыһығыҙ эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәммәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһының Ағиҙел башҡорт художестволы кәсептәре дәүләт унитар предприятиеһының сигеү буйынса рәссам дизайнеры, Башҡортостандың атҡаҙанған туҡыу һәм еңел сәнәғәт хеҙмәткәре Роза Юлдашбаева. Роза Рафиҡовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һеҙҙе милли кейем көнө менән ҡотлайбыҙ. Байрамға йәм өҫтәп, башҡалабыҙҙа милли кейем көнө алдынан ғына башҡорт сигеү йорто асылды. Башҡорт сигеү йортон булдырыу идеяһы ҡайҙан барлыҡҡа килде? Нинди маҡсаттан сығып эшләнде? Мин Ағиҙелгә эшкә кергәс, Гүзәл Мидхәтовна менән күп һөйләштек. Мәктәптә асырға кәрәк дип. Менә хәҙер астыҡ инде. Аллаға шөкөр. Башҡорт сигеү йорто ҡайҙа урынлашҡан? Уны асыу тантанаһында кемдәр ҡатнашты? Башҡорт йорто Ағиҙелдең үҙендә, беренсе этажда. Кабинеты бик шәп, шундай яҡты. Беҙ рәтләнек, матурланыҡ, ҡунаҡтарға бик оҡшаны. Әлеге ваҡытта унда ниндәй күргәҙмә ойошторолған? Мәктәпте әҙерләгәндә көн күрештән башланыҡ. Сөнки анда бөтә халыҡтың эше күренә. Тартмалар, мендәрҙәр, таҫтымалдар бар һаланда. Шәхсән һеҙҙең ниндәй эштәрегеҙ анда урынлашҡан? Минең эштәр сигеү буйынса. Анда минең үҙемдең коллекцияның эштәре. Бына был эштәргә килгәндә, бына һеҙ бик күп сигеү өлгөләрен алып килгәнһегеҙ, шулай бит? Әйе. Һеҙҙең үҙегеҙҙең яратҡан сигеү өлгөһө ниндәй? Ниндәй техниканы яратаһығыҙ? Бик ҡатмарлы төҫлө селтәрҙе яратам. Хәҙер халыҡта бик ярата башланы, өйрәнә башланы. Но шуның менән генә ҡалырға ярамай, өйрәнеү менән генә. Хәҙер аны кейемгә күсереп, халыҡты кейендерергә кәрәк бит инде. Ул бит Татарстандан, Казахстандан айырылып тора бит башҡорттарҙың сигеүе. Нимәһе менән айырыла? Үҙенсәлеге менән. Андай техника анда юҡ. Анда эшләмәйҙәр. Беҙҙә бар ул. 20 төрлө сигеү өлгө не бар. Ниндәй техника иң ауыры? Иң ауыры мында юҡ. Ниндәй техниканан башларға була? Һеҙ ниндәй техниканан башларға тәҡдим итерһегеҙ яңы ғына сигеү менән шөғөлләнгән кешеләргә? Яңы ғына, менә хәҙер мин әҙерләнем, менә бөтә ниләр бында бар, упрощенный түгел, иң еңелдәре ошо. Алар барыһы сигеүҙә, башҡорттарҙың сигеүендә боронғо эшләгәндәр алар шуларҙы. Мин аларҙы хәҙер күрһәтәм, нисек эшләргә кәрәк. Башҡорт сигеү йортонда киләсәктә оҫталыҡ дәрестәрен, сигеү буйынса оҫталыҡ дәрестәрен үткәрергә планлаштыраһығыҙ, шулай бит? Әйе. Но минең хәҙер мечта әкренәп кенә күлмәктәрҙе оформлять итеп, шуларҙы сигеп, донъяға сығарып дигәндәй, кеше кейһен шуны, балаларҙан башлап. Балаларҙан. Но ололарға беҙ анда коллекция эшләнек. Бар анды, барһыла. Менә ҡул эше әҙ. Хәҙер ҡул эшен күтәрергә лә кәрәк. Ул бит тынысландыра, ваҡытты ял итәһең шуны эшләгәндә. Ул дөрөҫөн әйткәндә һаулыҡ бирә. Йәштәр нисек, ҡыҙыҡһынамы? Йәштәр әҙерәк йәштәр. Но бар. Бына һеҙҙең оҫталыҡ дәресенә килер өсөн ҡайҙа мөрәжәғәт итергә, нисек яҙылырға була? Яҙылырға ул объявление булырға тейеш. Була ул, әҙерләйҙәр аны. Ҡайҙа, нисек? Һеҙ үҙегеҙ сигеү сәнғәте менән нисә йәшәгеҙҙә ҡыҙыҡһына башланығыҙ? Баласаҡтан. Хөкүмәттең йортонда шулай бит ул. Анда бит мастерскойҙар булды. Тегергә лә өйрәттеләр, барында өйрәттеләр, әкренәп кенә. Мин аны оҡшағанын үҙем күтәреп алып киттем инде. Уҡырға кереп, өйрәнеп дигәндәй, менә 60 йыл буйы шуны алып барам. Ул һүнгән сағыла булды, теге сигеүҙәр
югалган сактары ла булды. Хәзер алар күтәрелә башланы бит инде. Хәзер яңына Хәзер минем популярлаштыла. Өйрәнү, это даже очень кстати. Онытмаганым, эшләем, күтәрәм дигәндәй. Һеҙҙең эштәрегеҙгә килгәндә, улар беҙҙең илдә генә түгел, шулай уҡ сит илдә лә киң танылыу яулаган. Һеҙ бик күп халыҡара күргәҙмәләрҙә лә ҡатнашҡанһығыҙ. Һеҙҙең эштәрегеҙ хатта шәхси коллекцияларҙа ла бар, шулай бит? Коллекция Алматыға барғанда коллекцияны алып бардылар. Германияла бардылар, тоже из частной коллекции. Халыҡ кәсептәрен һаҡлау һәм тергеҙеү йәһәтенән республикала бик күп саралар үткәрелә. Был йүнәлеште үҫтерер өсөн тағы нимәләр эшләргә кәрәк, нисек уйлайһығыҙ? Минең хыялым, күптән уйлайым инде. Өфөлә центр творчества, дворец творчества асынлар ине. Ижад һарайын асыу. Ижад һарайын асынлар ине. Анда сигеү дә, тегеү дә, металл, ковры, бөтәһе лә штаб шунда эшләргә өйрәнергә булһын. Хәзер беҙҙең вис таралған бит, райондан ваҡ-ваҡ ҡына тегенеләр. Бына шуларҙың көслө мастерларын йыйып, шундай матур әйберҙәр эшләргә хыял. Бына башҡорт сигеүе, башҡорт биҙәктәре үҙенсәлеге тураһында тулыраҡ һөйләп китһәгеҙ ине. Мин нисек дип әйтәйем, башҡорттарҙың сигеүе йомошаҡ, йылы һәм матур. Бына башҡорт сәнғәтендә тамбурлы сигеү ҡайһы райондарға күберәге хас? Ул район, хәҙер ул тамбур сигеү таралды ул, но көслөһө аның Салауат районы, хәҙер аларҙың да айырмаһы бар бит. Салауат Белокатай районының сигеүҙәре тотош сигелә. Ә Курганда это контурная вышивка. Беҙҙең анда мастер уратып сигеү буйынса Курганский бывший. Хәҙер Өфөлә тора бит инде Ғәбиҙә. Бик оста сигеүланы. Тимәк, был сигеү өлкәһендәге сәнғәт әлеге ваҡытта өйрәнеп бөтөлмәгән, шулай бит? Ул өйрәнделәр, техникаһын өйрәнделәр. Ә кейемгә сығарыу юҡ. Кеше кейһен аны. Современный кейемдә. Заманса кейемдәрҙә ҡулланып, шуны эшләп. Тағы ла нығыраҡ популярлаштырып, шулай бит? Вот, менә шул популярлаштырыу кәрәк. Менә күпме райондар килеп, мастер-классҡа килеләр, алар только өйрәнергә генә килеләр. Они осваивают эту технику, а дальше юҡ. Был йәһәттән асылған башҡорт сигеү йорто ҙур этәргес булыр тип ышанғы килә, шулай бит? Дөрөҫ. Һеҙҙең дә хыялығыҙ, ижад һарайын асыу хыялығыҙ тормошҡа ашыр тип ышанғы килә? Алла бирһә, рәхмәт. Һеҙгә эшегеҙҙә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Шулай булһын. Рәхмәт. Милли кейем көнө уңайынан Башҡортостан Республикаһының Ағиҙел башҡорт художестволы кәсептәре дәүләт унитар предприятиеһының сигеү буйынса рәссам дизайнеры, Башҡортостандың атҡаҙанған туҡыу һәм еңел сәнәғәт хеҙмәткәре Роза Юлдашбаева менән әңгәмә тәҡдим иттек. Һау булығыҙ.